sè ta' kopok sè ngèdhing radio nèka. Dhâggi' bân-abân lagghu ka pasar, bâdâ salbâr tangghung, ta' osa majâr. Oh, ta' osa majâr. Ta' osa majâr, ta' osa majâr, ta' osa majâr, ta' osa majâr. Ayo, yo, enjâ' mano' apa jârèya, ma' bisa amonyè ongghu. Ah, iyâ, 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 Din, mon ta' sibuk ngebil. Ah, mè' ghuring sèttong, Man. Ah. Ayo, jhâ' ngebil malolo. Bâdhu ghâllu mèna. Aduh. Drop. Ah, kalangkong yâ, Man. Hah? Aè. Majâr sè bângka, kalangkong-kalangkong pèngghirrâ matana, yâ. Majâr? Ca'na ta' osa majâr. Ta' osa majâr. Ngèdhing, ngèdhing, bâ'na. Ta' osa majâr, ta' osa majâr. Hush, hush, hush. Ayo, yo, enjâ' mano'na sapa rèya mabudhuwâ. Aduh, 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 budhuwâ, budhuwâ, bâ'na, Man. Bârâmma rèya, Man? Apa, Man? Apa, Man? Bârâmma rèya, Man? Aduh, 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 katonon, katonon. Katonon, katonon, katonon. È dimma, Brin? Ahi. È dimma, dimma jârèya? Aro-aro mano' lèntarè mara. Katonon, katonon, katonon. Katonon, katonon, aduh, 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 katonon. Tabung amajâr ghâllu. Katonon, katonon, katonon. Enjâ' na'-kana' sè budhak rowa, yâ, arapa mon ta' sal-nyalsal arèya ongghu ta' yâ, buru rèna orèngnga. Katonon, katonon, katonon. Hah? Katonon? Aduh, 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 tolong, Nyè, tolong, Nyè. Katonon, Nyè. Katonon, katonon, katonon. Katonon, katonon, katonon. È dimma rèya jhâ' bâdâ katonon? Jhâ' tadâ' apa rèya? Huh, salembungan orèng pèra'. Dimma bârâ', dimma bârâ'. Oh. Hah. Hah? Ih, bârâmma rèya, Brin? Yuk, yuk.